الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم نوّر بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وأتق به لساننا وقوي به جناننا وأسع به فهمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahumma ya Allahu malikal mulki tu'til mulka man tasha' min khalqika wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' bi ita'ihi wa tudhillu man tasha'u bi naz'ihi minhu biyadika biqudratikal khairu ay wasyarru innaka ala kulli syai'in qadir. Qulillah, katakan olehmu, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, ya Allah malikal mulki, wahai Allah yang memiliki kerajaan-kerajaan. Tu'ti, ditafsirkan tu'ti dengan tu'ti. Ya Allah yang memiliki kerajaan-kerajaan, tu'til mulka, yang engkau datangkan ataupun yang engkau berikan akan kerajaan-kerajaan, man tasya', akan orang-orang yang engkau kehendaki, min khalqika, daripada makhluk engkau, wa tanzi'ul mulka, dan engkau cabut akan kerajaan-kerajaan, mimman tasya',
daripada orang-orang yang engkau kehendaki. Wa tu'izzu man tasha' dan engkau muliakan akan orang-orang yang engkau kehendaki bi itaihi dengan mendatangkannya kemuliaan. Wa tuzillu man tasha' dan engkau hinakan akan orang-orang yang engkau kehendaki binad'ihi dengan mencabutnya kemuliaan minhu daripadanya orang-orang yang engkau kehendaki. Biyadikal khairu dengan kekuasaan engkau. Makna biyadika biqudratika dengan kekuasaan engkau. Khairun itu lebih baik. Biyadika dengan kekuasaan engkau, khairu itu baik, artinya wasyaru dan itu buruk. Dengan kekuasaan engkau itu kebaikan dan dengan kekuasaan engkau itu keburukan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Bahawa sesungguh engkau ala kulli syai'in di atas tiap-tiap sesuatu. Qadirun itu yang kuasa. Jadi ayat yang ke-26 surah Ali Imran. Jadi nikun li Allah Ta'ala betul wahyu bak Nabi Muhammad, wahai Muhammad, katakanlah kita teman yang nikun li Allah, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ya Allah yang menguasai kerajaan, yang memiliki kerajaan. Tu'til mulka man tasha. Yang engkau memberikan kerajaan-kerajaan kepada urang-urang yang kehendak daripada makhluk. Jadi Allah Ta'ala yang po ubena kerajaan-kerajaan. Bina kerajaan-kerajaan mandum atas Allah. Yang mana Allah gejuk kerajaan-kerajaan tersebut kepada orang-orang yang dipilih. Kepada urang-urang yang dikehendak oleh Allah daripada makhluk Allah. Jadi makanya kerajaan Allah cukup luas. Bina kerajaan-kerajaan mandum yang po Allah. Kembali Allah Ta'ala nijuk kerajaan-kerajaannya kepada manusia, kepada makhluk Allah. Iaitu urang-urang yang dikehendak oleh Allah. Urang-urang yang dipilih oleh Allah. Ya. Makanya Allahumma wa tafsir Allahumma dengan ya Allahu. Nyan asyara bizalika isyarah dengan demikian ila anna mim muawwadah kepada bahawa sungguh mim itu yang digantikan daripada ya nida. Makanya Allahumma wa tabu makna Allahumma ya Allah. Berarti mim yang na ba'ma Allahumma nyan mim nyan merupakan ganto daripada ya nida. Makanya ya Allah, ya Allah. Ya. Jadi asbabun nuzul daripada ayatnya, asbabun nuzul ayatnya terlikat rupanya apa? Wa nuzila dikala likat qulillahumma wa nuzila dan diturunkan akan
akan ianya ayat. Lamma wa'ada sallallahu alaihi wasallam, manakala menjanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu akan umatnya, akan pun janjikan oleh Nabi akan kerajaan Persia, Faris, Persia dan kerajaan Romawi. Faqala al-munafiqun, niscaya berkata oleh orang munafik, hayhata, mustahil, mustahil. Dikun oleh orang Romawi, dikun oleh orang munafik, mustahil katanya. Jadi kebetulanlah ayatnya oleh Allah. Jadi asbabun nuzulnya iaitu manakala oleh Nabi dijanjikan kepada umat iaitu kerajaan Persia dan Romawi, dikun oleh orang munafik, mungkin kan mungkin terjadi. Yang mustahil untuk terjadinya. Maka turunlah wahyu kepada Nabi, dikun oleh Allah, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Wahai Muhammad, katakan olehmu, Allahumma, ya Allah yang memiliki semua kerajaan, yang gejuk kerajaan oleh Allah Ta'ala kepada orang yang dikehendak oleh Allah. Yang gejuk kerajaan oleh Allah kepada orang yang dikehendak oleh Allah. Untuk sanggahan kepada iaitu orang munafik yang pegah yang mustahil. Hana mustahil ba Allah. Yang po kerajaan Allah dan Allah Ta'ala akan gejuk kerajaan kepada orang yang dipilih oleh Allah, orang yang dikehendak oleh Allah. Makanya li Rasulullah watan laka ba Allah Ta'ala untuk menjadikan kerajaan Romawi dan Persia ba umat, maka nijuklah, betullah oleh Allah Ta'ala wahyu yang ayat ke-26 yang menyatakan dalam asbabun nuzul. Nyanka. Makanya wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dan Allah yang mencabut kerajaan. Ya Allah, yang engkau cabut akan kerajaan daripada orang-orang yang engkau kehendak. Yang bertanggatah likat. Yang mana oleh Allah Ta'ala yang adalah pemilik kerajaan-kerajaan, gejuk kerajaan kesoso yang galak dengan oleh Allah, kesoso yang dikehendak oleh Allah, dan juga dicabut kerajaannya terhadap orang-orang yang dikehendak oleh Allah. Nujuk kepada orang yang dikehendak oleh Allah, yang dipilih oleh Allah, dan juga dicabut kerajaan juga kepada orang-orang yang dikehendak oleh Allah. Makanya tanzi'unyan kedih juga tu'ti gata, dan engkau cabut akan kerajaan daripada orang-orang yang engkau kehendak. Engkau cabut kerajaan daripada orang-orang yang engkau kehendak. Wa tu'izzu man tasha, dan engkau muliakan akan orang-orang yang engkau kehendak, bi'ita'ihi, dengan mendatangkannya kemuliaan. Allah Ta'ala juga yang juk kemuliaan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah. Makanya kemuliaannya hanya mandum orang berumpak. Allah Ta'ala pemilik. Pemilik kerajaan mandum. Tapi ni juk kemuliaan oleh Allah kepada orang-orang yang dikehendak oleh Allah. Wa tu'izzu man tasha. Maka wajar ketika katanya kadang-kadang hana nujuk kemuliaan ataupun nujuk kemuliaan ke orang lain hana nujuk. Nya adalah pilihan Allah. Tapi bagi orang yang nujuk, berarti pilihan Allah untuk mendapatkan kemuliaan. Bagi orang yang hana nujuk, berarti pilihan Allah untuk mendapat kehinaan. Makanya lanjutan ayat, wa tuzillu man tasha, dan engkau hinakan akan orang-orang yang engkau kehendaki, binaz'ihi minhu, dengan mencabutnya kemuliaan daripadanya orang-orang yang engkau kehendaki. Dengan mencabutnya kemuliaan daripada orang-orang yang engkau kehendaki. Jadi intinya kena pegah
Ha? Mandum berarti atas Allah. Dan yang hak Allah mandum. Allah yang memiliki al-mulki. Genuk kesah genuk nyan galak-galak Allah. Genuk cabut berarti kerajaannya juga hak Allah. Genuk kemuliaan kepada orang-orang yang kehendak oleh Allah juga hak Allah. Genuk pihina juga hak Allah. Mandum-mandum nyan berada dalam kekuasaan Allah. Biyadika, biqudratika, dengan kekuasaan engkau itu kebaikan, artinya wasyaru dan keburukan. Jadi kebaikan nyo mandum dalam kekuasaan Allah. Keburukan juga menancit mandum dalam kekuasaan Allah. Biyadikal khairu. Bertafsir watakun biyadikal khairu artinya wasyaru. Keburukan dan kebaikan yang mandum dalam kekuasaan Allah. Makanya menyo seandainya le getanyo kam merumpok kemuliaan. Yang berarti getanyo hamba pilihan. Hamba pilihan. Cuman karena buno asbabun nuzul ayatnya. Asbabun nuzul ayatnya iaitu kepada awak munafik yang pegahnya mustahil. Padahal Nabi kalau menjanjikan kepada umat iaitu kerajaan Persia dan Romawi. Makanya nyo menyangkut dengannya. Jadi Allah Taala yang legejuk berarti kerajaan Persia dan Romawi. Yang juga cabut oleh Allah Taala menyokan kehendak oleh Allah. Menancit kerajaan-kerajaan yang lain. Makanya tengah nasihat bak getanyo. Baik kemuliaan, baik ayo kamu menjadi bahagian daripada urung-urung yang perintah go, kana wewenang, kajit ke bos dan lain sebagainya, nyan pertanda bahawa tenyan tengah nujuk oleh Allah Taala iaitu al-muluk. Dan oleh Allah Taala juga jid mencabut atanya, hina kembali. Maka yang pemulia Allah, yang penghina juga Allah. Dipilih oleh Allah Ta'ala. Yang benar. Jadi menyatakan hina, tekun biyadika. Biyadika makna biyadika dengan tangan engkau. Berarti awak tafsir biqudratika sama dengan nyan kagetawi. Kagetawi. Berarti yang takwi so ulama khalaf. Yang ketahui makna biyadika dengan biqudratika agar baik tasyabuh untuk takut terfikirkan terkait dengan biyadika dengan tangan engkau. Berarti Allah Taala akan ajar bahaya yang kamu jasimah kayak pembentuk Allah. Makanya ketahui oleh ulama khalaf makna biyadika adalah dengan kekuasaan engkau dan ulama khalaf. Adapun ulama salaf urangnya beriman aja dengan demikian. Dan keserahkan maksudnya dalam ilmu Allah lagi yang mentang. Keserahkan juga kiban maksud ilmu Allah. Dalam ilmu Allah kiban maksud Allah. Di hana tawi-tawi le. Yang benar. Jadi nyo rahasia ayatnya sangat luar biasa. Bagi orang yang kata apa rahasia ayatnya, nyo ganyan akan dibaca sampai-sampai. Karena hino intinya penyerahan diri kepada Allah dengan sepenuhnya. Akatruk bak biyadikal khairu wasyarru. Dengan kekuasaan engkau itu kebaikan dan keburukan. Jadi itu yang kata perlu draw bak Allah manduk. God getanyo dan juga karena Allah han ada berarti ada pebut tanyo sesuatu yang God yang mulia walaupun yang puja legap tanyo tapi yang nyan adalah atas Allah. Nanti truk bak keburukan. Sebenarnya mandum-mandumnya adalah lagi dalam ayat yang lain wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Di mana? Allah
yang menjadikan katanya dan Allah Taala yang menjadikan buat katanya. Tulijul laila fin nahar. Bermakna tuliju tudkhilu yang engkau masukkan akan malam fin nahari dalam siang. Allah Taala yang pertama, Allah Taala yang memiliki kerajaan yang dipertamong oleh Allah Taala akan malam dalam siang. Ya, berarti apa makna malam dipertamong dalam ura oleh Allah Taala. Waktu kabi malam kemudian ka ura. Ya, dipertamong malam dalam ura. Dipertamong malam dalam ura. Watu lijun nahara fil lail. Apa makna tudkhiluhu fil lail? Engkau masukkan akan siang fil laili di dalam malam. Menancit geputamong oleh Allah Taala ura ke dalam malam. Maka bawatannya kiban fayazidu kullu minhuma bima nakasa minal akhar. Maka lebihlah oleh tiap-tiap daripada keduanya siang dan malam bima nakasa minal akhar dengan barang yang kurang ia barang daripada yang lain. Dengan barang yang kurang ianya barang daripada yang lain. Jadi awatel ya Allah Ta'ala ni pertamong malam dalam ura, ni pertamong ura dalam malam sehingga saling menyempurnakan di antara keduanya. Kiban maknanya kekurangan yang na ba ura ditutup oleh yang bak malam, kekurangan yang na ba malam ditutup oleh ura. Kadang-kadang katanya na hal-hal yang terpebut oleh ura han selesai. Maka kepertamong ura dalam malam dia terpebut oleh malam. Kadang-kadang na hal-hal yang hana selesai terkerjakan bahawa waktu malam. Ya Allah telah bertemu malam dalam ura. Selanjutkan waktu ura. Maka kekurangan satu sama lain. Ya ditutupi oleh kelebihan yang na pada satu sama lain. Yang lagi yang ini. Kekurangan yang na bak malam ditutup oleh kelebihan yang na bak ura. Kelebihan kekurangan yang na bak ura ditutup oleh kelebihan yang na bak malam. Yang makna daripada tulijul laila fil nahar wa tulijun nahara fil lail. Dalam tafsir dalam hasyiah cinakan bi qadri ma naqasa sa'ah bi sa'ah dengan ukuran barang yang kurang saat dengan saat dan derajat dengan derajat. Part yang kurang mesti wate kurang wate malam. Banyak kan? Kurang wate malam. Ditambah buat wate ura. Menancit derajat wate malam. Banyak kan? Ditambah dengan derajat wate ura. Saling melengkapi satu sama lain. Nyamban kerajaan Allah. Nyamban li Allah Ta'ala menguasai memiliki semua kerajaan. Wa tukhrijul hayya minal maiti. Wa tukhrijul hayya minal maiti. Dan engkau keluarkan akan kehidupan, akan yang hidup. Minal maiti daripada yang mati. Sebagai contoh, kal insani seperti manusia. Wa ta'ir dan burung. Min nutfah daripada sperma. Wal baydah dan daripada telur. Allah Ta'ala juga neputibit yang udip daripada yang mati. Dubna kemuliaan Allah. Dubna kemuliaan Allah. Allah Ta'ala neputibit yang udip daripada yang mati. So, getanya manusia. Getanya manusia. Tanya udip. Neputibit oleh Allah Ta'ala manusianya. Daripada nutfah. Daripada benda yang mati. Daripada air mani ataupun sperma. Nyamban kerajaan Allah. Menangkit. Wa tukhrijul maita minal hayy. Dan engkau keluarkan akan yang mati daripada yang hidup. Contoh seperti nutfah dan baydah. Nutfah benda mati. Baydah juga benda mati, telur. Makanya manusia oleh Allah Ta'ala nepujit daripada sperma. Benda mati. Cicim. Benda udip. Nepujit daripada benda mati. Telur. Itu bawah. Kaja ke cicim. Maka nepujit oleh Allah Ta'ala yang udip daripada
yang mati. Dan juga sebaliknya, dikeluarkan oleh Allah Ta'ala akan yang mati daripada yang udip. Teman spermanya panik. Spermanya dipejut oleh Allah Ta'ala, dipetibit daripada yang udip, daripada manusia. Man bohnya panik, telur. Telurnya juga dipetibit daripada burung, daripada yang udip. Berarti yang udip dipetibit dari yang mati dipetibit daripada yang udip. Nyamban kekuasaan Allah. Ya, yang ban kuasaan Allah. Jadi munyo terkeri tak fikir sehalu-halu. Nyo saboh ayatnya mentang. Nyo kasih katanya untuk pegangan tauhid katanya nyo kakeng. Teta fikir-fikir, teta tadabbur. Semuanya dupna kekuasaan Allah. Truk yang udip gubtibit daripada yang mati. Olian yang mati gubtibit daripada yang mati gubtibit yang udip. Kabeh. Jadi handuh ledro katanya. Segala sesuatu hana nampak le katanya. Katanya draw tu apapun yang kita lakukan draw seolah-olah hana nampak kekuasaan Allah. Padahal segala sesuatu nyo mandum atas negara oleh Allah Taala terhadap katanya. Wa tarzuqu man tasya' bighairi hisab. Dan engkau rizkikan akan orang-orang yang engkau kehendak bighairi hisab, dengan tanpa hisab. Mana tanpa hisab pun hana hitungan. Sebab mana hana hitungan? Tanpa terhingga. Ya makna ji. Dengan tanpa terhingga. Artinya apa? Rizqan wasan, rezeki yang luas. Menancil oleh Allah Taala. Hijuk rezeki oleh Allah kepada orang-orang yang kehendak oleh Allah. Bighairi hisab. Tak terhingga gitu. Mana rezeki yang luas. Hana habis-habis. Rezeki uronyo, rezeki singoh, rezeki lusa, sabi-sabi hijuk oleh Allah. Ya. Makna tungku bighairi hisab. Artinya rezeki yang luas. Pegah dalam hasyiah. Makna bighairi hisab. Kita mahlab. Wa min ghairi tawakufi alal amal. Dan daripada kutian terhenti di atas amalan. Kala gejuk rezeki oleh Allah Ta'ala kepada orang-orang yang dikehendak oleh Allah. Kepada orang-orang yang dikehendak oleh Allah. Nyo hana terhenti di atas amalan. Hana terhenti di atas bud. Hana terhenti di atas bud. Maknanya apa? Ya, kala kadang-kadang orang yang perbuat maksiat, orang yang hana taat ke Allah, bahkan orang kafir sekalipun, dukna gejuk harta oleh Allah. Dukna gejuk kesenangan oleh Allah. Ya, makanya li Allah Ta'ala hijuk rezeki kepada orang yang dikehendak oleh Allah. So yang dikehendak oleh Allah, orang yang gejuk. Makanya baik pertanda di ketika gejuk rezeki oleh Allah Ta'ala yang luas, tapi tanpa adanya amalan, nyan kanyo mandum hana. Hana. Pakan hana. Karena ada orang kafir sekalipun, ya, awaknya nak merupak cik kemewahannya. Nak merupak cik kemewahannya. Gejok cik oleh Allah Ta'ala. Orang yang pergi masjid, gejok cik. Pakan karena kali kamu janji oleh Allah. Tahu kamu janji. Wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha. Hana yang melata-lata, nibat yang melata-lata di atas permukaan bumi, kecuali li Allah Ta'ala nunjuk rezeki kepada orang. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kecuali atas Allah. Itu rezeki, nunjuk rezeki li Allah. Ya, makanya nunjuk rezeki li Allah juga kepada orang-orang yang orangnya orang-orang yang orangnya merupakan orang yang kehendak oleh Allah. Bahkan nunjuk rezeki yang luas. Makanya hanya terhenti di atas amalan. Hanya terhenti di atas amalan. Yang hak Allah menukuso yang nunjuk. Wa illa, dan jika tidak, falau tawaqqafa rizqahu ala amal, ala amali minna, a'tana lama a'tana syai'an abadan. Dan jika tidak menyokon lagayan,
Maka jikalau menghentikan ianya Allah akan rezekinya Allah data amalan daripada kita, lama a'tana syai'an abadan. Sungguh tidak kami berikan akan sesuatu selama-lama. Seandainya oleh Allah Ta'ala terhentikan rezeki di atas amalan, sungguhnya getanya hana mendapat rezeki selama-lama. Kalian kiban kasih sayang Allah. Memang oleh Allah Ta'ala nunjuk rezeki gara-gara amal, gara-gara getanya beramal. Kaka dumnalah amalan getanya. Hana mu berpurih pada itu. Sehingga kaka hana merupakan rezeki selama-lama. Terkedi Allah Ta'ala memang gehentikan rezeki dari amal. Tapi karena Allah Ta'ala Maha Rahman, Maha Pengasih, hana terhenti dari amal. Allah Ta'ala punya secara bahasa dan pegah. Tugas dia Allah hana tunaikan kepada kita. Tapi tugas dengan Allah hana. Tugas dia hana tunaikan dengan Allah. Allah Ta'ala gejamin rezeki dia. Urah dan malam sampai pukul kita orang taat ke Allah. Pukul kita taat orang maksiat ke Allah. Tetap dia Allah Ta'ala gejok rezeki. Getanggung rezeki sebagaimana janji dia Allah. Tapi tanya hana tunaikan janji dengan Allah. Makanya keperang. Seandainya hentikan rezeki data amal daripada kita. Sungguh tidak kami berikan akan suatu selama-lama. Bal layak qilana ni'amuhul lati hiya mawjudah fina. Bal akan tetapi tidak kekal bagi kita oleh nikmatnya Allah yang alati dianya itu mawjud pada kita. Mau tidak kalau orang ya? Ya kan? Tanya nagelinyung, tanya namata dan lain sebagainya. Tidak kalian hanya kekal bagi kita nikmatnya Allah. Alati dianya itu mawjudah fina. Kata munyo seandainya oleh Allah Ta'ala memang getuntut buat amalan yang baru gejok rezeki, yang sampai teruk buat nikmat yang nak buat katanya, yang hanya kekal lagi tentu. Pendengaran, penglihatan, juta pegahaba, dua jara, dua kaki dan selain demikian. Orang sejak dia, hana gelinyung, handi tak dengar tak pegahaba, hanjit. Tamat hanjit analai jara, aki juga hana kiban. Maka bukti ada semaksud apapun orang. Jara matang nak dia dengar matang berhabar dia. Nyanduk dan fasubhanal halim. Maha suci Allah yang halim, allazi la yu'jalu bil uqubah, yang tidak la ya'jilu bil uqubah, yang tidak menyegerakan ianya Allah dengan siksa ala man asahu di atas orang-orang yang maksud ia akannya Allah. Maka li Allah Ta'ala hana kesiksa kita yang ilaih. Urung-urung yang pubun maksud hana disegerakan dengan siksa. Sehingga yang tugas drone Allah nunjuk rezeki kepada kita yang kena berjanji dengan hamba, gejok oleh Allah Ta'ala. Gejok oleh Allah Ta'ala. Mandum itu. Pumaksiat pun hana. Masalah siksa kita yang singoh. Singoh. Hana disegerakan oleh Allah Ta'ala. Hana disegerakan langsung oleh Allah Ta'ala. Makanya nyo dari ayat ke-26 hingga ayat ke-27 nyo merupakan dua buah ayat yang mengandung fadilah yang luar biasa. Bahkan ayatnya termasuk ke dalam ayat ternafi iman. Maknanya apa? Punya terkedi tatim mamai ayatnya, dua buah ayatnya nyo urangnya selamat iman. Nyan adalah amalan yang langsung ditanyang oleh Nabi ba malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditanyang ba Allah. Makanya menurut cerita kalian dalam kitab I'anah Sonan Syekh Wahab Asy'arani bilang kita I'anah seperti na riwayat kun Syekh Wahab Syekh Abdul Wahab Asy'arani
Syekh Abdul Wahab Asy'arani di dalam kitab genyan yang ngebahas tentang dalil-dalil Allah Azza wa Jalla. Yang mana nicok legenyan daripada Nabi Khidir. Dan Nabi Khidir kenyo Abu Abbas. Abu Abbas al-Khadir. Nabi Khidir gicok bak Nabi Muhammad. Nabi Khidir gicok bak Nabi Muhammad. Dan juga gicok bak ubena nabi-nabi yang lain dan rasul-rasul yang lain. Nekun le Nabi Khidir. Nyo kan Abu Abbas al-Khadir Nabi Khidir. Jadi nekun le Nabi Khidir. Kali long tanyong bak 20 berbeda para nabi tentang amalan yang amalannya aman sidro hamba daripada keimanan. Yang ditanya oleh Nabi Khidir bak ubena para nabi. Mesti 20 berbeda para nabi. Ditanya oleh Nabi Khidir pu yang harus dilakukan untuk aman sidro hamba daripada ternafi iman. Mana ternafi iman tu gaduh keimanan hati mati. Puta amalan yang tinggal aman daripadanya. Mesidro Nabi dan Rasul pun hana yang jawab. Hana dijawab mesidro Nabi dan Rasul pun. Sehingga gejaklah le Nabi Khidir bak Nabi Muhammad. Tetruk pada Nabi Muhammad ditanya lom. Ditanya lom toh amalan toh but yang butnya aman sidro hamba daripada gaduh keimanan hati mati. Maka ba'otenya oleh Rasulullah ditanyanglah bak malaikat Jibril. Rasulullah ditanya bak malaikat Jibril. Kemudian le malaikat Jibril langsung ditanyang bak Allah. Rasulullah ditanyang bak malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditanyang bak Allah. Ditanyang bak Allah. Ahwatnya ditanyang bak Allah. Maka dijawab oleh Allah. Yang dalam riwayatnya. Kibar dijawab oleh Allah. Man wazaba ala qiraati yasin ilah. Akba kulli salah. Sesudah melakukan sembahyang. Sesudah tiap-tiap melakukan sembahyang. Amina min salbil iman. Amana min salbil iman. Aman daripada ternafi iman. Jadi tugas oleh Allah seberangkat seorang yang dimuadzabah sering, mana seringnya selalu dibaca ayat kursi. Oleh dibaca ayat kursi dibaca amanar Rasul. Berarti amanar Rasul akhir surat Al-Baqarah itu. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Baca amanar Rasul. Kemudian dibaca amanar Rasul dilanjutkan dengan syahidallah. Syahidallah nyanka itamong surah Ali Imran ayat kepada milikat syahidallah ayat ke-18. Ayat ke-18. Syahidallah ayat ke-18. Enaknya syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Sambungan terbetul innad dina indallahil islam. Ehnan. Berarti ayat terbetul Nabi. Ya ehnan. Berarti ayat kursi kemudian akhir surat Al-Baqarah amanah Rasul kemudian syahidallah
hingga inna dina indallahil Islam. Kemudian dua buah ayatnya, ayat yang bacanya, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Dan ayat sebutu tulijul laila hingga wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Yang tambah dua buah ayatnya. Kemudian ya, baca huwallahu ahad. Kemudian baca qul a'udzu birabbil falaq, baca qul a'udzu birabbin nas, baca Fatihah. Nyan tiap di sembahyang nyan lagayan berarti amalan, nyan maka urangnya aman daripada ternafi iman, gaduh iman hati mati. Nyan aman. Nyan berarti menyatakan ditakalan etika kita Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan 100% kita yakin. Bahkan karena bunuh riwayat daripada Nabi Khidir nitayang bak Nabi, nitayang bak ubina para Nabi dan Rasul, hana yang jawab. Kemudian nitayang bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nitayang bak malaikat Jibril nitayang bak Allah. Ya, sehingga nyo menyatakan hadis kursi berarti. Man wadaba ala qiraati ayati kursi, kemudian wa amana rasul, kemudian wa syahidallahu annahu la ilaha illa huwal azizul hakim, hingga inna dina indallahil Islam. Kemudian kulillahumma malikal mulki sampai teruk ba awatar dukuman tasya' bi ghairi hisab, tutup dengan qul huwallahu ahad, man qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tamah al-Fatihah. Nyan dia baca akbar kulli salah, berarti munyo akbar kulli salah munalli sembayang nyan baca. Ya, nyan ngabegah amana ala salbil iman, aman di atas ternafi keimanan. Ya. Saya lagi habayan. Di sembahyang kasih bodhisat gerak saja nak ke. Haji berkaji tafai nyo ka aman. Ya hana hekle nyo kaji. Ayat kursi mentang setiap kali sembahyang nyan mengandung fadilah yang luar biasa. Apalagi tatim mama tamah lah fadilah mama ayat kursi karena ayat kursi, tak baca ayat kursi antara sebuah sembahyang dengan sembahyang yang lain, nyan dijaga oleh Allah Ta'ala daripada mara bahaya, dan oleh Allah Ta'ala gejuk perlindungan kepada orangnya. Nyan antara satu sembahyang dengan sembahyang yang lain. Kaya fadilah ayat kursi setiap sembahyangnya sangat luar biasa. Lebih untuk uji'u daripada sihir dan mara bahaya. Ini terkedi takalan bahkan hina baktinya atau wirid, walaupun wirid yang ringkas, bak wata-wata tertentu lagi luhu, asa, tapi ayat kursi tetap baca. Yang karena memang nak hadis ya. Memang nak hadis. Awaina lin tulis. Betul? Memang nak hadis kelebihan ayat kursi setiap lu sembahyang. Nali. Ayat kursi mentang kok le kelebihan apalagi lain.
Ayat kursi dalam sebuah hadis menyebutkan innaha a'zamun ayat fil Qur'an fi Qur'ani. Sesungguhnya ayat kursi itu seagung-agung ayat dalam Al-Quran kitab Allah. Jadi ayat yang paling agung dalam sebuah riwayat bukan Nabi angkat ayat kursi. Dalam riwayat yang lain ayat kursinya guyu baca untuk jaga dro, untuk jaga anak, untuk jaga tempat tinggal. Berarti ini harus dah baca, dari rumah harus baca ayat kursi. Bahkan karena dengan ayat penjagaan. Ayat penjagaan tu katanya. Bahkan salah satu amalan yang membawaki kepada rumah tangga untuk bahagia juga baca ayat kursi. Makanya qiraatu ayati kursi inda dukhulil manzil turisul ulfah bainal ahlil manzil. Kita baca ayat kursi ketika tertambung ke dalam rumah, dalam tempat tinggal, dengan mewarisi kepada kasih sayang di antara ahli tempat tinggalnya. Makanya menyatakan di saya kali dalam keluarga, dengan urung cik dan lain sebagainya, kekedihan harmonis. Baca ayat kursi setiap tamu rumah. Ini amalan. Setiap tamu rumah, yang baca ayat kursi. Dan maka mewarisi kepada ulfah bainal ahlil manzil. Berarti kasih sayang dan kelembutan orang dalam rumah. Ya, benar. Bahkan na riwayat lain, faman arada ayyakuna fi baiti ulfah, urung-urung yang hendak di rumah urungan ulfah, kasih sayang, warizqa dan rezeki, fala yatruku ayat kursi wal ikhlas kullama dakhala manzil. Nyan baik pernah tinggalkan ayat kursi dan surah ikhlas. Itu yang menanti bab bilik. Berarti amalan ji buta ayat kursi dengan surah ikhlas. Setiap tamung ke dalam kamar, setiap tamung ke dalam rumah, baca ayat kursi dan surah ikhlas. Nyan mewarisi kepada kasih sayang dan rezeki mudah. Ya, padahal tengok tamu lah rumah. Mereka mengunci rezeki di bahanan debit, tapi mutamah rezeki. Makanya yang kelebihan ayat kursi. Apalagi nyoka tamah dengan ayat-ayat yang lain yang yuhino. Ya, kata tamah dengan ayat-ayat yang lain yang yuhino. Makanya sangat luar biasa. Mempunyai hadis yang menyangkut ayat kursi oleh semayang. Nasabah riwayat man qara'a ayata kursi, seberang kaso yang baca ayat kursi, dubara kulli salah maktubah, oleh tiap-tiap sembahyang yang wajib oleh Allah, oleh sembahyang yang wajib oleh Allah, lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut. Tidak ada yang mencegah daripada tambung dalam syurga kecuali mati. Berarti jaminan di syurga. Orang yang baca ayat kursi setiap dia sembahyang yang lima, nyan hana apapun yang bisa mencegah orang nyan untuk tambung dalam syurga kecuali mati. Kecuali mati. Maksudnya apa? Begitu orang nyan mati, maka orang nyan bertambung dalam syurga oleh Allah. Nyan maknanya kan otak mati hana dalam syurga. Angkanya berarti memang jaminan untuk temu syurga. Hana yang cegah kecuali mati. Mak otak mati katu ajan. Bertambung orang nyan dalam syurga.
Ini sembahyang tetap harus baca juga. Tak senyat apapun, tetap harus baca juga. Cuma yang lebih epah nggak enam mandum, ciknya tu. Yang memang bunuh amalan daripada aman salop keimanan, ternafi keimanan. Sebab hana trip lagi. Nyo kajit tafai, waktu dah baca hana trip.